Loh, liburan la para'. Dâ' emma kana' ro mè' tadâ' dâteng. Ghi' abârâmbughân liburan dâ' emma, ay. Eh, Pan, Pan, dâ' emma, Pan? Eh, la molè kadâ', sih? Iyâ, engko' ghellâ' marèna ngajhi kètab langsung molè. Yâ, dâ' na' toju' ghâllu, bârâmbughân dâ' remma liburan, yâ. Arapa, sih? Yâ, enjâ' kan liburan korang 2 arè, kan? Iyâ. Yâ, saompamana dâ' remma engko' kerrong, dâ' remma tako' engko' ajhâlânan, yâ, pan bocor. Engko' terro mènta nomer HP-na. Iyâ, mara catet ghâllu. Eh, tonggu engko' ghi' ngala' pen bân buku. Iyâ, mara, Pan, nomer mè' engko' catet, yâ. 83. Terros. 002. Terros. 36. Terros. Loppaè, Cong. Duh, sè dâ' remma, Pan? Mon rènti kan santrè, ko' apal ka nomer, mon kètab pola apal, lè, makè la ta' apal kabbhi bân lè-kolè'èng dâ' ro. Iyâ, mon temmon lagghu' bhâi. Iyâ, padâ. Ini mbiyan tambellangan. Iyâ, padâ. Bâ', Imam apa ro dâ' emma? Ta' iyâ. Tadâ' dâteng jâ' ghellâ'. Koca' molè yâ ghellâ', koca' abhâreng bân engko', pangèn ko' molè kadâ' jâ. Weh, apa rombongan dina, bro, ay? Loh, kakak. Telo bolo. Toju', toju'. Lagi buru molè abhâreng bân engko'. Wah, ko' ghi' hoyaganan, Cong. Dâ' iyâ. Ko' nunggu kakè ghellâ' dina. Apa sè dâ' remma? Bâdâ apa? Macam HP nepen dâ' iyâ. Apa bukan apa? Iyâ, enjâ' sampèyan parembhughân kètab, kan liburan para' korang 2 arè dâ' iyâ rowa. Korang bârâmpa arè liburan? 2 arè, lho. Sataon sè 2 arè, Pan. Dâ' remma, Mam. Angghuy, yâ. Mè' makaè seppo ghellâ'. Eh, buah? Korang 2 arè liburan. Oh. Mari nangko mending minta nomor WA na, tako pas ajhâlânan lu ta' andi' kanca di luar. Iyâ. Minta nomor terus kada. Yâ, ano, catet yâ. Iyâ. 83. Terros. 530. Terros. Loppaè, Mang. Lu sudah rumah sih. Jhâ' ko' mondhuk bânnè neng è roma, Jai. Pinggir, Pan, pinggir, Pan, pinggir, Pan, pinggir, Pan. Loppaè, Jai. Apa? Terros siki buru minta ka engko' jhâ' kaloppaè bi' engko'. Idina, teman-teman ghu-lagghu liburan di sia. Iyâ, padâ. Teman-teman dimmiyan. Ko' ngalèlèng ka romana kakè padâ. Iyâ, di mana ini? Eh, Tua Jajar. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, lagghu teman-teman è Tambelangan, padâ, deh. Bânnè lagghu, sih. 2 malem. Oh, iyâ, 2 malem, deh. Udah remma. Kita liburan, loh. Loh, apa lagi liburan, udah remma, deh. Oh, ijâ bunga, nak. Mau lebaran liburan. Loh. Ko' ta' ngèdhing tèdung malem, Mak. Apalagi ghu malem, rèya. Tampè kalambhina ghu malem, yâ? Iyâ. Iyâ. Sabâ kita dulu, nak, engko' sè nyabâ. Iyâ, pas konèna ghu malem, bingko. Iyâ. Pas sambi minta nomor WA kan, jaga. Tungguin, yâ. Pala-palang ghâllu, pala-palang ghâllu. Wal soalan, ayo, wal soalan. Mana tak lupa, eh? Ayo. Pampara liburan, tak kalau pulang, ya, pala-palang. Arapa sè macem pas jâ' sossana dâ' iyâ? Jârèya liburan lobâr rèya molè. Dâ' remma rè, Pan. Tang kalambhi bâbâna apa engko' ta' andi' tas. Aduh. Iyâ, Cong. Tang tas apa è roma ghi' ta' kèrèm bi' rèng roma. Pola imam rowan bi'en. Dâ' remma pola imam juwân. Dântè' bhâi, pola andi' la kalobâr. Oh, iyâ. Mayu sè molè, mayu sè molè. La bârâ' tampè kalambhina mayu. Engko' ta' andi' tas sè molè, dâ' remma. Masa ètèngkè? Ta' andi' tas kèya? Iyâ. Iyâ, mayu ka wolongan, kalambhina aku bârâmpa. Tao lèma' ngara. Iyâ, ghi. Ini bâdâ tello' ngara. Oh, mayu. Kakè andi' tas? Iyâ, andi'. Mayu ka wolongan, mayu. Iyâ, mayu pas tampè. Jelas ceritana di rumah pondok, mayu. Iyâ, kan? Dingka bârâmpa kalambhina? Ta' tao ngara, bâdâ 30. Wah. Mayu tampè, mayu tampè, mayu tampè, mayu tampè. Iyâ. Mayu, ya. sareng.